Ilocos Norte, ayan. Inteman amen apo detoy kaso, nakabaybeg nga kaso detoy na awmulat pagdurasanan kasay. Ti pa nakapapatay ni Jacqueline Cabudol iti Dingras, Ilocos Norte. Igtultuloy ka na palang iti investigasyon sigon iti Philippine National Police. Inteman amen kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Police. Inra-uras ni Ilocos Norte Police Provincial Office iti pareda ulo ni Police Colonel Jomar Labiano nagtultuloy iti investigasyon iti panakapapatay ni Jacqueline Cabudol iti barangay Lumbad, Dingras, Ilocos Norte. Basar ti impormasyon anay pablaak iti Ilocos Norte Police Provincial Office sa FB page ket kas panang tagiben ti integridad ti kaso ket tapno maipasigurado ti patas ken awan ti sansantuan na proseso ket temporaryo anay ikaten iti estasyon ti pulis anay raman itinagan na kenayakar iti sabali a unit. Basar kadakwada ket naaramid daytoy tapno maikat ti panagdudwa dagiti tattao a bias ti PNP iti daytoy akaso. Segon ken Police Colonel Jomar Labiano, Provincial Director di PNP, ket nakafocus isuna iti transparency, accountability ken ti hustisya. Inayon ti opisyal ang makiko-koordinardan iti pamilya ni Jacqueline ken tapno maikanda ti update iti daytoy a pasama ken impanawagan da iti publiko agan anad iti panangiwaragawag iti sana beripikadong impormasyon ken naguray ti agbalin a resulta iti investigasyon iti nailyan a pulisya. Palagip nga iti August 17, iti pa nakapapatay ni Jacqueline, iti mismo a pagtayan na iti barangay Lumbad, Dingras. Katwa abulan na tinapalabas, ikispailaeng iti pamilya na iti hustisya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.